Te doy la bienvenida a esta sesión Aneura para soltar la creencia de que sufrir es necesario. Hoy abrimos un espacio para recordar que tu esencia no se nutre del dolor, sino de la conciencia. En este método profundo activaremos juntos la visualización intencionada, la respiración profunda, la autosugestión guiada y la vibración de ondas. Elementos que se entrelazan para sintonizar la frecuencia creadora capaz de moldear tu realidad interior. Elige ahora la posición más cómoda para ti. Permite que tu cuerpo descanse y comienza a respirar lenta y profundamente, alargando cada inhalación y cada exhalación. A partir de este instante, cada palabra que escuches es una experiencia en primera persona. Debes verte, sentirte y experimentarte viviendo cada frase como si ya formara parte de tu vida. Deja que la visualización genere una imagen viva, tú caminando ligero, con el corazón abierto, libre de la necesidad de sufrir. Observa colores, texturas, sonidos y sensaciones. Y permite que esa imagen vibre en todo tu cuerpo. Mientras respiras, la autosugestión guiada y la vibración de ondas trabajan contigo para anclar esta nueva información a nivel celular, neuronal, energético y cuántico, reeducando tu sistema para elegir la claridad, el gozo y la paz sin sacrificio. Es esencial que sigas estas indicaciones con total atención. Si no visualizas, si no respiras con profundidad y si no permites que tu cuerpo vibre con cada palabra, la sesión no podrá desplegar su efecto. Y recuerda, si en algún momento te duermes, no pasa nada, siempre que al quedarte dormido estés respirando profundamente, relajado y envuelto en las imágenes de visualización y autosugestión. Sostenidas por la vibración de ondas, tu cuerpo seguirá integrando esta frecuencia desde la calma. Si lo necesitas, pausa aquí y repite esta introducción antes de continuar. Cuando sientas tu respiración estable y tu imagen interna nítida, avanzamos juntos. Ahora comienza la sesión. Inicio este momento consciente con la decisión amorosa de liberar de mi mente, mi cuerpo y mi historia la creencia de que solo a través del sufrimiento merezco el bien. Ahora mismo rompo el pacto silencioso con el dolor y reclamo una vida en la que mi paz y mi dicha no necesitan justificarse, porque las reconozco como mi verdad más profunda. Elijo con valentía la suavidad como camino de crecimiento, y acepto que aprender desde el amor es más inteligente, más sostenible y más fiel a quien soy que aprender desde la herida. Agradezco profundamente haber sobrevivido a épocas difíciles, y me reconozco con ternura por las estrategias que desarrollé para protegerme. Al mismo tiempo que dejo de honrar el sufrimiento como si fuera un requisito para ser valiosa. Comprendo que el dolor puede visitarme como mensajero temporal, pero afirmo que no está llamado a quedarse, no es mi identidad, y no le entrego el permiso de dirigir mis días. Decido hoy deshacer la idea heredada de que lo que vale cuesta lágrimas, porque ahora entiendo que lo que más vale florece con atención, paciencia, límites claros y cuidado constante. Me doy permiso para disfrutar sin culpa, y afirmo con la frente en alto que recibir con alegría no es egoísta, es un acto de circulación de amor que nutre a todos. Honro a mi linaje reconociendo su fortaleza, y también me libero del mandato de repetir sus sacrificios, porque los honro mejor rompiendo el ciclo de la dureza inútil. Declaro que elijo la claridad, y que mi productividad, mis logros y mis relaciones prosperan más cuando están alimentados por descanso, juego, presencia y armonía. Reconozco que ya no romantizo la lucha interminable, y que mi autovaloración no depende de cuántos obstáculos padezco, sino de cuánta honestidad, integridad y ternura pongo en cada paso. Me permito recibir ayuda con una sonrisa abierta, y me recuerdo que la cooperación es un signo de inteligencia emocional, no una señal de debilidad. Siento en cada parte de mí que la vida no me pide heroísmos dolorosos para otorgarme su bondad, y que mi cuerpo descansa mejor cuando sabe que no tiene que pelear por todo.
Acepto que es seguro prosperar sin drama, y me convierto en guardiana de mi serenidad con límites amorosos y conversaciones transparentes. Decido cerrar la puerta a la culpa que pretende colarse cuando estoy bien, y la reemplazo por una gratitud amplia que bendice también a los demás. Comprendo que puedo ser profundamente compasiva con el mundo sin cargar con dolores que no me pertenecen, y que la compasión se expresa mejor desde la estabilidad, no desde el agotamiento. Celebro cada simple alegría como un ancla de luz, y permito que mi sistema nervioso aprenda, día a día, que la calma es posible, segura y merecida. Reconozco que el sufrimiento sostenido no me hace más noble, y que la nobleza real surge de actuar con dignidad, de respetarme y de ofrecer amor sin violentarme. Reprogramo con paciencia mis creencias, y cada vez que una voz interna intenta decirme que debo pagar con dolor, respondo con una afirmación limpia: yo merezco facilidad, yo merezco belleza, yo merezco ternura. Me abrazo con firmeza cuando aparecen viejos reflejos de autosabotaje, y recuerdo que elegir la salida amable no es huir, es madurar. Confío en que mis metas se alcanzan con pasos humanos, con ritmos orgánicos y con descansos que me devuelven claridad y energía. Sostengo con responsabilidad mis compromisos, y a la vez escucho la sabiduría de mi cuerpo que me advierte cuando estoy empujando más allá de lo amoroso. Decido hablarme con respeto incluso cuando me equivoco, y transformo cada error en información para ajustar sin torturarme. Respeto mi sensibilidad como una guía potente, y la protejo de ambientes que glorifican el desgaste como si fuera un trofeo. Me reafirmo como una persona valiosa en el silencio y en la quietud, sin tener que demostrar nada a nadie, y permito que mi presencia baste. Reconozco la distinción entre dolor inevitable y sufrimiento opcional, y elijo conscientemente no añadir pensamiento castigador a lo que la vida ya propuso como aprendizaje. Vuelvo una y otra vez a mi respiración, y con cada exhalación suelto una capa de rigidez que decía que sin sacrificio extremo no hay resultados reales. Agradezco los pequeños avances que se obtienen por constancia y cuidado, y los elevo a la categoría de milagros cotidianos que construyen confianza profunda. Permito que la ternura sea mi nuevo método, y compruebo que los cambios sostienen mejor su brillo cuando se integran con amor, no con prisa. Disuelvo la vergüenza de disfrutar mientras otros aún luchan, y me comprometo a usar mi bienestar como fuente de apoyo generoso y creativo. Me abro a la posibilidad de que lo bueno llegue con suavidad, y celebro la sabiduría de una vida que no me pone pruebas para castigarme, sino experiencias para expandirme. Siento que la culpa ya no me gobierna, y elijo narrativas internas que me devuelven a la dignidad cuando tropiezo. Me reconcilio con la idea de recibir, porque sé que la vida también disfruta dándome, y me dispongo a colaborar con su generosidad. Decido que el descanso es un territorio sagrado, y cuando descanso con conciencia, la vida entera se vuelve más luminosa y eficaz. Afirmo que tengo derecho a elegir caminos más suaves, y sé que la disciplina y la compasión pueden coexistir sin chocar, alimentándose mutuamente. Me escucho con atención cuando digo basta, y respeto mis límites aunque el mundo aplauda la extenuación, porque mi salud vale más que cualquier aplauso. Me libero del mito de que solo bajo presión doy lo mejor, y experimento cómo mi creatividad florece cuando me siento segura, respetada y en calma. Me comprometo a hablar con honestidad para no acumular resentimiento, y así evito dolores que brotan de lo no dicho, de lo pospuesto, de lo que asfixia por dentro. Reconozco que ya no sostengo relaciones que me piden sufrir para pertenecer, y que elijo vínculos donde mi alegría no molesta, sino que inspira. Practico cada día la elegancia de decir no cuando algo me lastima, y el sí más pleno a todo lo que honra mi esencia. Declino los discursos que equiparan dureza con valor, y elijo una valentía más inteligente que sabe cuándo avanzar y cuándo cuidar la base.
Atraigo experiencias alineadas con esta nueva verdad, y las sostengo con gratitud, presencia y humildad. Digo si hacer ejemplo vivo de que la sanación no necesita espectáculo, solo coherencia interna y paciencia amorosa. Prefiero miles de pasos pequeños y sostenibles a una carrera frenética hacia un trofeo vacío, y en ese ritmo encuentro paz. Confío en que el universo no me exige que sangre para merecer lo que deseo, y que mi compromiso limpio es suficiente. Me propongo revisar creencias antiguas cada vez que la vida se expande, porque reconozco que el crecimiento pide actualizar el guión y soltar lo que ya pesa. Agradezco la posibilidad de reescribir mi historia, y tomo la pluma con manos firmes para editar lo que ya no honra mi corazón. Recuerdo que el amor no hiere por sistema, y que cuando duele constantemente deja de ser amor y se convierte en aviso para poner límites. Atiendo mis emociones con respeto, y las escucho sin juzgarlas, sabiendo que ninguna emoción es peligrosa cuando la abrazo con presencia. Declaro que es seguro estar bien, que es seguro sonreír, que es seguro brillar, que es seguro decir que me siento en paz. Reaprender la confianza se vuelve mi práctica diaria, y cada acto pequeño de cuidado es una afirmación contundente de mi nuevo paradigma. Me prometo pausas generosas, comidas que nutren, movimiento que honra, conversaciones que elevan y espacios que me reflejan en verdad. Sostengo la certeza de que puedo lograr metas grandes sin lastimarme por dentro, y que elijo estrategias que respetan mi humanidad. Agradezco los aprendizajes que vinieron con lágrimas, y los convierto en abono para una vida más suave, sin necesitar repetir el dolor para recordar la lección. Me autorizo a dejar de pelear con lo que ya es, y desde la aceptación creo cambios más lúcidos y menos forzados. Valientemente cuido de mi energía, y reconozco que no todo merece mi atención, que decir no a tiempo es un acto de amor propio. Me trato con la amabilidad que durante años busqué afuera, y encuentro en mí la fuente limpia de consuelo y aliento. Lavo con luz las antiguas culpas que me ataban, y me miro con ojos nuevos que celebran mi avanzar paso a paso. Atiendo mis pensamientos como un jardín, y recojo con conciencia las hierbas de autocrítica que alimentan sufrimiento innecesario. Me doy cuenta de que ya no tengo nada que demostrar, y eso me regala una libertad profundamente creativa. Permanezco presente en mi cuerpo y siento como la tensión se derrite cuando repito con convicción: yo elijo facilitarme la vida con inteligencia y amor. Con respeto por mí misma establezco ritmos que me sostienen, y confío en que la consistencia amable supera a la exigencia cruel. Con claridad me recuerdo que no soy responsable de rescatar a nadie a costa de romperme, y que acompañar mejor es posible cuando estoy entera. Con suavidad cuido de mis expectativas, y les ofrezco la flexibilidad que evita el látigo del perfeccionismo. Con respeto hacia mi historia digo gracias y hasta aquí, y doy el salto hacia un presente sin cadenas invisibles. Con firmeza abrazo mi derecho a cambiar de opinión, ajustando el rumbo cuando descubro opciones más amorosas. Con serenidad escucho mi intuición, que me muestra por dónde ir sin culpas ni contratos con el dolor. Con compasión miro mis sombras, y las ilumino sin juicio, aprendiendo a integrarme completa. Desde hoy mi identidad se describe con palabras como calma, gozo, lucidez y ternura, y ya no con sinónimos de guerra interna. Desde ahora mi compromiso se enfoca en fortalecer mi capacidad de sentir placer sin ansiedad, de sostener alegría sin sabotaje y de recibir amor sin sospecha. A partir de este instante mis elecciones se filtran por una pregunta sabia: ¿esto que haré honra mi paz? Y respondo con integridad. En mi interior construyo una casa luminosa, y solo invito a lo que me cuida, a lo que respeta mis límites y a lo que expande mi corazón. En este presente practico la gratitud como músculo, sabiendo que agradecer lo que ya hay desmonta la mentalidad de carencia que alimenta sufrimiento.
En cada inhalación traigo calma, y en cada exhalación dejo ir la dureza que no necesito para funcionar. En mi historia veo resiliencia, y celebro que hoy la resiliencia se expresa como suavidad inteligente y no como aguantar lo que me lastima. En mis células grabo la memoria de la seguridad, repetida con actos simples: alimentarme bien, dormir con respeto, pedir ayuda a tiempo, expresar lo que siento. En mi linaje planto una semilla de descanso digno, y confío en que las próximas generaciones agradecerán esta revolución silenciosa. En mi conciencia ya no cabe la creencia de que el mérito se mide por sufrimiento, y la reemplazo por una métrica de coherencia y amor. Cuando surgen pensamientos de autosacrificio, los observo pasar y elijo la voz más sabia que dice: ya aprendimos que hay otra manera. Si aparece el miedo a que la vida me castigue por estar bien, lo abrazo y le digo: estás a salvo conmigo, yo te cuido y no te abandono. Cuando el hábito asoma y busco complicar lo simple, me detengo, me sonrío y vuelvo al compromiso de simplificar lo que pueda. Cuando la culpa me visita por elegir descanso, converso con ella, le agradezco su intención de protegerme y la invito a confiar en mis nuevas herramientas. Cuando el mundo exige velocidad sin alma, yo elijo ritmo con sentido y sostengo mis prioridades con lealtad hacia mí. Ante el dolor inevitable practico aceptación y ternura, y ante el sufrimiento inventado elijo soltar la narrativa que lo crea. Ante el cambio me mantengo flexible y comprendo que la vida me acompaña cuando me acompaño. Ante el descanso recuerdo que no debo ganármelo, es un derecho biológico y un compromiso espiritual con mi bienestar. Si me equivoco me trato con cuidado y uso la experiencia para fortalecerme sin convertirme en juez implacable. Si otros no comprenden mi nueva suavidad, mantengo mi rumbo, porque mi paz no depende de ser validada externamente. Si mi cuerpo pide pausa, le escucho con respeto, y me sorprende cómo el rendimiento mejora cuando la obediencia es amorosa. Si mis límites son probados, los reafirmo con calma y enseño con mi ejemplo que el respeto empieza en casa. Sostengo con humildad que mi valor no fluctúa según mi productividad y me aplaudo por ser, no solo por hacer. Afirmo que puedo brillar sin resentimientos, y que mi brillo es un permiso para que otros también elijan la luz. Reparo con intención las partes de mí que asociaron amor con sacrificio, y les muestro con hechos que el amor verdadero nutre, no exprime. Deshago la fantasía de que la vida se gana a golpes, y la reemplazo por la certeza de que la vida se co-crea con delicadeza. Transformo las comparaciones en inspiración serena, y me celebro sin minimizar mis logros por miedo a incomodar. Nutro el hábito de preguntarme qué me haría bien ahora, y me ofrezco ese bien con generosidad. Creo un entorno que me acompaña, y selecciono con cuidado a las personas, las ideas y los hábitos que alimentan mi serenidad. Permito que el silencio me enseñe, y descanso en mi interior sin buscar estímulos que anestesian. Acojo mis ritmos con paciencia, y confío en que lo que es para mí llegará sin que yo me rompa por el camino. Promuevo conversaciones sinceras donde la vulnerabilidad sea bienvenida, y así evito la acumulación de dolores secretos. Construyo sistemas amables que me sostengan, recordatorios de beber agua, pausas para respirar, espacios para celebrar, rutinas que priorizan mi paz. Canalizo mi ambición hacia proyectos que me alegran, y dejo de invertir energía en pruebas que solo alimentan el ego cansado. Sustituyo el relato del mártir por el relato del jardinero, cuido, riego, podo a tiempo y disfruto la floración sin prisa. Actualizo el lenguaje con el que me hablo, y cambio expresiones duras por palabras que se convierten en bálsamo y puente. Alineo mi agenda con lo que me expande, y digo adiós a compromisos que antes aceptaba por miedo a decepcionar. Ordeno mi espacio físico para que refleje mi claridad interna, y así mi mente respira y mis emociones descansan.
Fortalezco mi capacidad de jugar, y descubro que el juego abre puertas que el sufrimiento cerraba. Recuerdo que no soy una máquina de rendir, soy una persona digna de cuidados, afecto y placer. Entiendo que desconectarme del drama no me desinforma, me centra para actuar con más lucidez y eficacia. Desactivo el piloto automático del sacrificio y enciendo la conducción consciente del cuidado, y eso transforma mis resultados. Disfruto mis hábitos de salud sin convertirlos en castigo, y dejo que el bienestar sea un compañero amable, no un juez severo. Me libero de la adicción a la urgencia, y organizo mis prioridades desde la calma que me permite pensar mejor. Me entreno en celebrar cada avance, y permito que la alegría me fortalezca en lugar de sospechar de ella. Me comprometo a no negociarme, y a sostener mi valor aunque aparezcan voces viejas que pidan un precio de dolor. Me recuerdo a diario que ya es suficiente con ser, y desde esa base sano cualquier impulso de autoexigencia tóxica. Me acerco a quienes también eligen la suavidad, y se vuelve natural vivir sin competir por quien sufre más. Me libero del juicio hacia mi yo pasado que no supo hacerlo diferente, y le agradezco por traerme hasta aquí con las herramientas que tenía. Me alegra constatar que la vida responde a mi nueva postura, y me ofrece caminos que antes no veía cuando estaba atrapada en la dureza. Me hago cargo de mis necesidades con amor práctico, y anticipo mi cuidado en vez de esperar a tocar fondo para escucharme. Me siento capaz de sostener mi alegría con madurez, de cuidarla con límites, de compartirla sin miedo a perderla. Me doy el permiso radical de que me vaya bien, y abrazo las oportunidades con una mezcla de humildad y determinación. Me oriento hacia lo que me suma, y me retiro de lo que insiste en ponerme un traje de sufrimiento como uniforme. Me sorprendo de lo mucho que logro cuando suelto la tensión, y de lo creativa que me vuelvo cuando me trato con delicadeza. Me comprometo a revisar mis metas desde la pregunta, ¿esto embellece mi vida? Y ajusto con valentía si la respuesta es no. Me cultivo con paciencia, tal como se cultiva un árbol generoso, y confío en la fuerza tranquila que me sostiene. Me regalo momentos de risa, de música, de silencio, de arte, y permito que todo eso sea medicina ligera y poderosa. Me declaro merecedora de soluciones simples, y organizo mis recursos con claridad para que la simplicidad se vuelva mi estilo. Me reconozco suficiente sin adornos, y mi suficiencia deja de depender de historias épicas de sacrificio. Me afirmo como adulta que cuida de su niña interior, y la invito a vivir sin castigos que confunden amor con dolor. Me entusiasma aprender con curiosidad, y ese entusiasmo me guía a explorar sin la rigidez de tener que sufrir para mejorar. Me celebro por abrir un capítulo donde la ternura es maestra, y la severidad innecesaria se jubila con gratitud y despedida. Me mantengo atenta a las señales de mi cuerpo, y agradezco la sabiduría con la que me informa cuando algo no es para mí. Me felicito por construir esta versión mía que no negocia su paz, y siento orgullo limpio de mi compromiso con la vida que deseo. Me preparo cada día con gestos simples que me sostienen, y así prevengo la recaída en viejos patrones de sacrificio. Me lleno de aire fresco cuando recuerdo que mi valor es intrínseco, y elijo protegerlo con mis decisiones grandes y pequeñas. Me permito la ternura incluso en días desafiantes, y no me abandono cuando las cosas no salen como esperaba. Me acuerpo en el presente con una frase guía: estoy segura, estoy acompañada por mí, me es lícito ser feliz. Me oriento hacia el amor como criterio de decisión, y dejo de lado pactos antiguos que me pedían pagar con sufrimiento. Me declaro en aprendizaje permanente, pero desde la curiosidad y no desde la culpa, y ese simple cambio me abre horizontes. Me alineo cada mañana con mi intención de suavidad, y la sostengo con acciones concretas que muestran que me creo lo que digo.
Me siento en casa en mi propia piel, y esa pertenencia me libera de buscar validación en dolores compartidos. Me vuelvo una presencia que alivia en vez de contagiar ansiedad, y mi tranquilidad se convierte en servicio genuino. Me enamoro de mi vida sencilla y luminosa, y dejo que su belleza me recuerde por qué solté la dureza que antes cargaba. Me comprometo a enseñar con el ejemplo que la fuerza y la gentileza no se excluyen, y que sostenerse con amor es una conquista profunda. Me instalo en la certeza de que no necesito sufrir para contribuir, y que mi contribución mejora cuando mi corazón está en paz. Me responsabilizo de lo que siento sin castigarme por sentir, y procuro acciones que me cuiden cuando la emoción se intensifica. Me concedo la gracia de empezar de nuevo cuantas veces sea preciso, y cada comienzo es más inteligente porque respeto mis límites. Me adueño de mis tiempos, y ya no dejo que las urgencias ajenas me roben la claridad de mis prioridades. Me relaciono con el dinero y el trabajo desde la dignidad, y suelto la narrativa de que solo sangrando merezco prosperar. Me elevo al recordar que la vida es aliada, y que mis dones fluyen mejor cuando los ofrezco desde la tranquilidad. Me sumerjo en la confianza de que soy guiada, y esa guía es más audible cuando silencio el ruido del sacrificio. Me contemplo con cariño al final del día, y celebro los momentos en que elegí la salida amable. Me abrazo a los momentos de frustración, y elijo responder sin autoagresión, con paciencia práctica y respeto. Me expando cuando reconozco que la facilidad no me hace floja, me hace sabia, y por eso la cultivo sin vergüenza. Me sostengo en amistades que celebran mi bienestar, y me alejo de dinámicas que necesitan mi dolor para sentirse acompañadas. Me inspiro en modelos de vida que integran gozo y propósito, y me vuelvo yo misma una referencia de amabilidad y eficacia. Me observo en el espejo y me digo con honestidad, ya no me someto a la dureza para sentir que viví, hoy elijo vivir con suavidad contundente. Me declaro libre de contratos invisibles que me exigían pagar con sufrimiento, y firmo conmigo un pacto de amor incondicional. Me siento orgullosa de cómo escucho mis necesidades, y de cómo honro mis límites incluso cuando es incómodo. Me reitero que la paz es un derecho y una práctica, y que cada elección que hago para cuidarla es una victoria. Me doy la bienvenida a esta nueva etapa, en la que elijo soluciones cuidadosas, vínculos nutritivos, horarios realistas y metas con alma. Me comprometo a revisar con frecuencia mis creencias, para que ninguna vieja voz vuelva a levantar la bandera del sufrimiento necesario. Me dispongo a recibir más amor y más ayuda, porque sé que el apoyo multiplicado ahorra dolores y potencia resultados. Me posiciono en gratitud por todo lo aprendido, y sigo adelante con una certeza limpia: no necesito sufrir para crecer, no necesito sufrir para amar, no necesito sufrir para merecer. Sigo alimentando con constancia la decisión de vivir sin el contrato antiguo que me ataba a la creencia de que solo a través del sufrimiento recibo lo bueno. Y cada día refuerzo con actos sencillos y conscientes esta nueva verdad que honra mi dignidad. Honro la memoria de quién fui cuando pensaba que debía cargar con todo para demostrar mi valor, y hoy elijo con respeto dejar a un lado ese traje pesado para vestirme de ligereza firme, de claridad amable y de coherencia luminosa. Reconozco que el dolor que atravesé fue real y merece mi abrazo, aunque ya no lo convierto en brújula de mis decisiones, porque ahora elijo el norte de la paz, el mapa de la honestidad y la guía de mi sabiduría interna. Agradezco la valentía que me trajo hasta aquí, un tipo de valentía que ahora se expresa como cuidado de mis ritmos, como lenguaje tierno hacia mí, como la fuerza madura de establecer límites sin culpa ni justificaciones interminables. Comprendo que mi sistema nervioso necesita evidencias repetidas de que la calma es segura, por eso diseño días donde el descanso es un pilar, el juego es permitido. La risa es bienvenida y la productividad nace de la claridad,
no del castigo. Decido que mis metas se traduzcan en hábitos que se sostienen sin drama, con pausas que previenen el agotamiento y con celebraciones que me entrenan a confiar en el placer como motor legítimo de crecimiento. Siento orgullo genuino por cada vez que me elijo, por cada no que pronuncio a la exigencia vacía, por cada sí que ofrezco a lo que me nutre, porque cada gesto confirma que ya no le rindo culto al sufrimiento. Me recuerdo que las lecciones más profundas pueden llegar envueltas en ternura, y que la inteligencia emocional florece cuando elijo escuchar con paciencia en lugar de empujar con dureza. Mantengo presente que soltar la idolatría del sacrificio no me hace menos comprometida, me hace más eficaz, porque la energía que ahorro al no pelear conmigo la invierto con foco en lo que sí importa. Reescribo mis métricas de éxito, y ahora valoro el descanso reparador, la calidad de mis vínculos, la coherencia entre lo que digo y lo que hago. La serenidad que sustenta mis decisiones y el brillo honesto de mis ojos cuando me siento en paz. Guardo lealtad a mi bienestar y trato a mi cuerpo como a una casa sagrada, siendo generosa con su tiempo de recuperación, con su necesidad de movimiento amable, con su anhelo de sabores que nutren y con su derecho a la quietud. Elijo creer que la vida disfruta cuidándome cuando yo también me cuido, y que mi colaboración con la bondad que me rodea no requiere pactos dolorosos sino presencia y apertura. Recuerdo con compasión las voces culturales que glorifican la dureza, y me aparto con respeto de relatos que me piden pagar con lágrimas para pertenecer. Porque ahora pertenezco a mí y a un mundo interno que me celebra sin condiciones. Rehúso la tentación de buscar problemas donde hay claridad, y cuando la mente intenta complicar lo simple, le ofrezco una respiración profunda y la invitación amorosa de confiar en la suavidad. Sostengo mi derecho a disfrutar sin permiso ajeno, y convierto la alegría en una práctica igual de seria que mis compromisos, porque sé que el gozo sostenido fortalece el corazón y despeja la mente. Me acompaño con firmeza cuando aparecen presiones externas que me invitan a la sobrecarga, y respondo con una frase clara: hoy elijo la eficacia tranquila. Hoy elijo la seguridad de mi cuerpo por encima del aplauso pasajero. Me libero de viejos ideales románticos de la lucha sin descanso, y adopto ideales nuevos en los que la sabiduría, la cooperación, la humildad y la ternura son signos de grandeza. Me digo la verdad con cariño, y reconozco rápido cuando he vuelto a un patrón duro, para detenerme sin regaños, ajustar con respeto y regresar al camino amable. Reconozco que puedo priorizar sin justificarme, y que mi energía es un tesoro que protejo de las fugas del drama, del perfeccionismo cruel y de las expectativas ajenas que no me corresponden. Abro un espacio interno para la risa ligera que desarma la rigidez, y le doy sitio a lo lúdico como estrategia de resiliencia que no exige heridas para demostrar fortaleza. Bendigo a quienes me acompañan desde la suavidad, y permito que mi círculo íntimo se llene de personas que también creen que la paz es un derecho y una responsabilidad compartida. Elijo dejar de alimentar conversaciones que exigen compararnos por la cantidad de dolor vivido, y propongo diálogos que celebren la salud emocional, los límites claros y la capacidad de pedir ayuda a tiempo. Me comprometo a usar palabras que alivian cuando me hablo, porque sé que mi voz interna puede ser medicina y no látigo, puente y no barrera, abrazo y no juicio. Practico la gratitud como una disciplina de enfoque, dirigiendo mi atención a lo que funciona y multiplicando así las evidencias de una vida que puede construirse desde la serenidad. Fortalezco mi confianza al notar cómo mi creatividad aumenta cuando suelto la tensión, y cómo mi inteligencia se expresa mejor cuando no gasto energía en sostener una identidad sufriente. Doy la bienvenida a soluciones simples con la misma seriedad con la que antes recibía grandes desafíos, y compruebo que la simplicidad elegida es una sofisticación del alma que respeta mi humanidad. Me observo con respeto cuando surgen ganas de saboteo, y respondo con actos concretos de cuidado que anulan la narrativa de la autoagresión: beber agua, respirar,
caminar lento, pedir un abrazo, pausar a tiempo. Permito que la suavidad sea la atmósfera donde mis proyectos crecen, y me maravillo de la eficiencia silenciosa que aparece cuando trabajo con alegría y descanso con lealtad. Confirmo a diario que la culpa no es brújula, y que la dirección más sabia se revela cuando me trato con honestidad, cuando digo no sin adornos, cuando acepto que mi bienestar es la base de todo lo demás. Recuerdo que puedo sostener la ambición sin sacrificarme, porque el verdadero éxito incluye cuidarme y cuidar lo que amo, y cualquier camino que exige mi agotamiento permanente ya no es un camino para mí. Abro espacio a la ternura en mis metas, permitiéndome revisar plazos, ajustar métodos, modificar expectativas y mantener el corazón intacto mientras avanzo. Me libero de la mirada que equipara descanso con pereza, y defiendo mi recuperación como un acto de inteligencia biológica y espiritual que me vuelve precisa, creativa y confiable. Transformo la disciplina en un acto de amor, y la ejerzo desde la constancia respetuosa que mantiene el paso sin violencia, sin exigencias que me parten, sin prisas que me roban la alegría. Atiendo las señales de mi cuerpo con humildad, celebrando que saber parar a tiempo salva sueños, conserva relaciones y me devuelve la claridad que luego se traduce en avances reales. Acepto que mi valía no sube ni baja con mi rendimiento, y que mi dignidad viene de existir, de sentir, de elegir con conciencia, de tratarme y tratar a otros con respeto. Sostengo que puedo aprender con curiosidad, sustituyendo la narrativa de que sin dolor no hay cambio por la evidencia de que con apoyo, paciencia y presencia el cambio es más estable. Me declaro libre de demostrar nada a través de la dureza, y muestro mi profundidad con hechos de coherencia, con calma en los conflictos, con honestidad en la intimidad, con constancia en el cuidado de mí. Me congratulo por desarrollar una identidad que no necesita extremos para sentirse viva, y agradezco el sabor sereno de las victorias que llegan cuando me elijo con cariño. Reconozco que soltar la adoración del sufrimiento a veces incomoda a quienes aún creen en ella, y me mantengo firme sin atacar, sabiendo que mi ejemplo es una invitación silenciosa, no una imposición. Abro mi mente a la idea de que el universo responde mejor a mi verdad cuando la verdad incluye descanso, juego, sensibilidad y límites, y me deleito comprobándolo en lo cotidiano. Convierto cada mañana en una oportunidad de practicar esta nueva lealtad a la suavidad, eligiendo desayunos que nutren, palabras que suman, horarios humanos y compromisos realistas que honran mi energía. Reafirmo que elijo no dramatizar lo que puede resolverse con claridad, y me propongo atender los problemas antes de que crezcan, con conversaciones honestas y decisiones oportunas que previenen el dolor innecesario. Cultivo una relación amable con mi historia, amando a quien fui sin obligarme a repetir patrones que me lastimaban, y apreciando que hoy tengo recursos nuevos para vivir diferente. Asumo que elijo entornos que favorecen la calma, organizando espacios que reflejen orden, limpiando lo que estorba, ventilando lo que pesa y decorando con símbolos que me recuerdan mi compromiso con la paz. Me doy la libertad de cambiar de opinión cuando descubro opciones más cuidadosas, y celebro que la flexibilidad es un signo de sabiduría, no de inconsistencia. Acojo cada emoción como maestra, y cuando llegan el miedo, la tristeza o la rabia, los siento sin condena, les doy cauce y no me obligo a convertirlos en sufrimiento duradero. Enraizó la certeza de que puedo sostener mi luz sin pedir disculpas, y de que mi brillo no quita luz a nadie, la multiplica cuando se comparte desde la humildad y la autenticidad. Practico perdonarme cada vez que regreso a viejas rigideces, y convierto ese instante en puerta para recordar de nuevo mi pacto con la gentileza. Fortalezco con hechos mi creencia de que es seguro prosperar sin drama, invirtiendo en descanso, en buena alimentación, en terapia cuando la necesito, en actividades que me alegran y me conectan. Me animo a pedir apoyo sin vergüenza,
porque entiendo que la cooperación es una forma elevada de amor y que sostenernos en red hace innecesarias muchas heridas. Protejo con nobleza mi tiempo, y con la misma seriedad con la que antes defendía la exigencia, ahora defiendo mi agenda de bienestar, mis pausas, mis límites, mis rituales de calma. Me concedo la alegría de habitar un mundo interno donde la ternura es ley, y desde ahí construyo proyectos que no se alimentan de mi agotamiento sino de mi entusiasmo. Reemplazo comparaciones estériles por inspiración serena, viendo en otros caminos posibles, no pruebas de mi supuesta insuficiencia, y me celebro por cada paso alineado que doy. Confirmo una y otra vez que la autocompasión no es licencia para la inacción, es el combustible que hace sostenibles mis acciones sin que se conviertan en violencia contra mí. Desactivo el mito de que debo estar al borde para crear, y observo cuánta belleza nace cuando mi mente está clara, mi cuerpo descansado y mi corazón agradecido. Dedico intención a despedir la ansiedad de agradar y a fortalecer el músculo del respeto propio, recordándome que la paz vale más que cualquier aprobación. Afirmo que mis límites no son muros, son puentes que me conectan con lo que sí me hace bien, y me permiten ofrecer lo mejor de mí sin vaciarme. Confío en que cada alegría quieta que sostengo abre puertas, y que mi sistema aprende a registrar como seguro aquello que antes parecía sospechoso por falta de costumbre. Me declaro aprendiz de la facilidad sensata, esa que no huye del esfuerzo, pero lo dosifica con sabiduría, que no evita las conversaciones difíciles, pero las atraviesa sin castigo ni teatro. Enraizo una ética del cuidado que coloca mi salud emocional en el centro, y desde ahí decido el trabajo que acepto, los vínculos que cultivo, los proyectos que inicio y los descansos que priorizo. Afino mi escucha para detectar a tiempo la narrativa del sacrificio inútil, y cuando la noto, cambio el canal hacia la narrativa de la colaboración, del placer, de la claridad y del respeto mutuo. Reconozco que no necesito validación del dolor para que mi historia sea respetada, y que mi alegría también cuenta como testimonio legítimo de vida plena. Me relaciono con el dinero y con la abundancia desde la serenidad, entendiendo que la prosperidad no exige mi desgaste crónico, exige orden, integridad, gratitud y decisiones alineadas. Me concedo la elegancia de ir más lento cuando lo preciso, y sostengo con paciencia los procesos que requieren tiempo, porque sé que apurar con dureza no acelera la sabiduría, solo multiplica el cansancio. Conecto con mi respiración como ancla diaria, y cada inhalación me recuerda que pertenezco a un ciclo de vida que no se apresura a costa de sí mismo. Cada exhalación me enseña a soltar la tensión y a confiar. Me entreno en reconocer mis necesidades temprano, y actúo antes de llegar al límite, dándome agua, pausa, conversación, movimiento, silencio o compañía según lo que el momento pida. Me permito la seguridad de ser completa sin tener que superdemostrarlo, y descanso en la autoaceptación que me libera de exhibir sacrificios para que otros crean en mi compromiso. Sostengo mi palabra cuando me prometo cuidado, voy a dormir a tiempo, digo no a lo que me rompe. Convierto la ternura en hábito y elijo con criterio lo que dejo entrar a mi agenda y a mi corazón. Encuentro belleza en los días comunes, y descubro que una vida buena se teje con actos cotidianos de respeto, más que con gestos heroicos que me dejan vacía. Atajo el perfeccionismo con la medicina de lo suficiente, y celebro que cumplir con alegría tiene más impacto real que buscar un ideal que me exprime. Refuerzo la idea de que el amor sano no exige pruebas de dolor, exige presencia, escucha, límites y honestidad, y con esa verdad sostengo mis vínculos con más calma. Asumo que la sanación es espiral, y me trato con paciencia cuando vuelvo a tramos conocidos, agradeciendo que ahora regreso más rápido y con herramientas más finas. Atiendo mi descanso como se atiende una oración, con devoción y respeto, porque sé que de ese templo silencioso nacen mis mejores decisiones.
Me aferro a la convicción de que soltar la creencia en el sufrimiento necesario es un acto de amor hacia quienes vendrán después de mí, y me llena de sentido saber que mi paz abre caminos más amables para otros. Confirmo con hechos que la ternura es compatible con la grandeza, y que mi aporte crece cuando mi alma no está en guerra. Me entrego a la práctica de hablarme bonito incluso en días difíciles, sosteniendo con palabras cálidas el puente que me devuelve a mí cuando me pierdo. Acojo la posibilidad de terminar mis días con gratitud en lugar de con culpa, y al repasar lo que hice elijo destacar lo que sumó, lo que aprendí y lo que solté con humildad. Sello mi compromiso repitiendo con serenidad que no necesito sufrir para validar mi proceso, no necesito sufrir para merecer, no necesito sufrir para amar, y que desde esta certeza construyo una vida luminosa, honesta y profundamente humana. Agradezco con lucidez que mi valor no se mide por la dureza que aguanto, sino por la honestidad con la que me trato, y desde esa claridad sostengo la decisión de vivir con cuidado práctico, con ternura verificable y con límites que preservan mi alegría. Cada día verifico que la suavidad no es debilidad sino inteligencia emocional aplicada, y me propongo demostrarlo con hechos concretos que organizan mi tiempo, protegen mi sueño, dignifican mis relaciones y simplifican mis tareas sin sacrificar lo esencial. La vida me recuerda que no necesito escenarios extremos para aprender, y acepto que la lección llega igual de profunda cuando la acompaño con atención, respiración y presencia amorosa. Siento en mis músculos que la tensión innecesaria estaba instalada como hábito cultural, y me libero de ella con microdecisiones: aflojar los hombros, tomar agua, pedir claridad, posponer lo que no es urgente, decir que no con serenidad. Hoy me permito rotular como éxito todo acto que me cuida, levantarme con calma, comer con conciencia, trabajar con foco sin castigarme, descansar sin culpas, pedir abrazos, agradecer lo que funciona y ajustar lo que duele. Con realismo abrazo que el dolor inevitable forma parte de estar viva, aunque afirmo con firmeza que el sufrimiento prolongado por creencias antiguas no es obligatorio. Y suelto ese contrato cada vez que lo noto intentando volver. Desde la humildad reviso mi lenguaje interno, y sustituyo los viejos mandatos de dureza por frases que sostienen: puedo hacerlo con cariño, puedo avanzar a un ritmo humano, puedo brillar sin agotarme, puedo pedir ayuda antes de romperme. Cuando el miedo me susurra que sin sacrificio extremo no habrá resultados, lo escucho sin obedecerle. Y elijo un plan concreto que combina constancia amable con estrategias sensatas que respetan mi energía y mi sistema nervioso. Si mi entorno intenta glorificar el drama, me convierto en guardiana de mi serenidad, marco distancia con respeto, y elijo conversaciones que alimentan soluciones limpias en lugar de alimentar incendios. Con gratitud honro mis raíces y comprendo que muchos antes que yo no tuvieron esta libertad de elegir suavidad. Por eso convierto mi bienestar en un acto de dignidad intergeneracional que sana hacia atrás y hacia adelante. Me aseguro de no confundir pasión con autoexigencia tóxica, y cultivo una pasión sostenible que florece en ambientes de cuidado, de colaboración y de descanso sagrado. Reinterpreto la disciplina como un abrazo estructurado, una constancia que me acompaña sin herirme, una práctica que me endereza con respeto cuando me desvío sin colocarme cadenas. Celebro que la alegría puede ser profunda sin espectáculo, y que una vida buena puede verse sencilla por fuera mientras por dentro está llena de coherencia, de silencios nutritivos y de decisiones alineadas. Elijo la claridad en mis metas y las traduzco en pasos concretos que no requieren que yo me traicione, que se pueden sostener con el cuerpo relajado, que rinden sin cobrarme cuotas de dolor. Me responsabilizo de mis límites como una adulta que se ama, y entiendo que decir no a tiempo es una vacuna contra el sufrimiento innecesario que antes yo misma provocaba por miedo a decepcionar. Me regalo el permiso de celebrar victorias pequeñas con la misma emoción con la que antes esperaba hitos épicos,
porque he comprobado que lo pequeño sostenido supera al esfuerzo violento que termina en agotamiento. Me relaciono con el trabajo desde la dignidad y rechazo la narrativa que confunde explotación con mérito. Opto por una ética donde la excelencia nace de la presencia, del descanso, de la colaboración y del propósito claro. Invierto en las relaciones que respetan mi paz, y me aparto con amor de dinámicas que normalizan la tensión o piden sacrificios que me rompen. Ya no busco pertenecer a costa de mi centro. Reconozco en mi cuerpo la brújula que me avisa cuando una situación drena, y le creo, ajusto el paso, modifico el plan, pido apoyo, respiro más hondo y vuelvo al eje donde mi vida se construye con sensatez. Declaro que prosperar sin drama es una habilidad que entreno, y cada día sumo evidencias, cuentas organizadas, horarios realistas, pausas innegociables, conversaciones francas, metas con márgenes que contemplan lo imprevisto. Agradezco mi sensibilidad porque me muestra límites que la mente negaba, y la convierto en aliada para elegir ambientes, ritmos y personas que honran mi bienestar. Me miro con honestidad cuando asoma el perfeccionismo, y lo desactivo con un acto de amor, entregar lo mejor posible sin violentarme, aprender del error sin humillarme, sostener el estándar sin olvidarme de mí. Me entreno en detectar el impulso de complicar lo simple, y en ese instante vuelvo a lo básico, una lista clara, una llamada honesta, una siesta breve, un paseo al sol, una comida nutritiva, una conversación conmigo. Confirmo que la culpa es un indicador a revisar, no una cárcel, y decido reemplazarla por responsabilidad amorosa que corrige sin castigar y que avanza sin arrastrar cadenas. Sostengo que la facilidad sensata no es escapar del esfuerzo, es usar la inteligencia para que el esfuerzo sea proporcional, oportuno y respetuoso con mi humanidad. Reescribo mis rituales diarios con símbolos de cuidado, una taza de agua al despertar, respiraciones lentas antes de revisar mensajes, pausas programadas, límites visibles en mi calendario. Agradecimientos al cerrar el día. Me escucho con atención cuando el cuerpo pide pausa, y priorizo ese llamado como priorizaría a quien amo, porque sé que ignorarlo me conduce al camino que ya decidí abandonar. Fortalezco mi identidad basada en la paz, y acepto que habrá desafíos sin convertirlos en pruebas de valor. Respondo con claridad, pido ayuda si la necesito, aprendo y continúo sin dramatizar. Reconozco que el deseo de ser útil no requiere que me inmole, y elijo contribuir desde la estabilidad que me permite sostener lo que ofrezco en el tiempo. Me permito disfrutar el presente sin sospecha, y cuando la mente busca motivos para dudar de la alegría, la invito a mirar evidencias del cuidado que sostengo, recordándole que estoy construyendo una seguridad nueva. Evito las comparaciones estériles que glorifican la dureza ajena, y convierto los buenos ejemplos en inspiración para profundizar mi propio camino de suavidad responsable. Me detengo a tiempo cuando una conversación se torna violenta conmigo, y elijo el respeto como norma, pidiendo recalibrar el tono o retirándome con calma si no hay cuidado mutuo. Acepto que puedo cambiar de opinión sin sentir que traiciono a nadie, porque honrar mis nuevas comprensiones es una muestra de crecimiento y de amor propio. Integro mi espiritualidad con acciones cotidianas, y entiendo que la coherencia es una oración viva que se manifiesta en mis límites, en mis ritmos, en mi manera de hablarme y de hablar a los demás. Mantengo la perspectiva cuando el entorno corre, y gano claridad al recordar que lo urgente sin alma no merece mi salud. Por eso respondo con calma y priorizo lo que sí construye. Me comprometo a no usar el dolor como moneda de valor, y cada vez que noto ese viejo trueque, me ofrezco una alternativa: pedir apoyo, tomar distancia, reorganizar tareas, comunicar honestamente. Respirar 10 veces más lento. Creo en mi capacidad de aprender con alegría, y me inscribo en el curso de la curiosidad que no humilla, que pregunta con respeto, que explora sin forzarse,
que crece con paciencia y con disfrute. Sostengo que la confianza se edifica con autolealtad, cumpliendo las promesas que me hago, cuidando mi descanso, evitando el autoabandono, hablando claro incluso cuando tiemblo. Protejo mi creatividad de la narrativa del sufrimiento y observo cómo florece cuando la alimento con juego, con silencio, con belleza, con tiempo libre, con conversaciones que ilusionan. Me rindo a la evidencia de que el cuerpo confía cuando lo trato bien, y que mi mente piensa mejor cuando no la someto a rutinas que la queman. Por eso diseño días amables y los defiendo con convicción. Reconozco que mi sí tiene más potencia cuando mi no es respetado, por eso sigo afinando mi capacidad de negar lo que me daña para poder afirmar con fuerza lo que me hace bien. Practico el arte de pausar antes de responder, y en ese espacio elijo palabras que construyen puentes en lugar de preparar campos de batalla. Normalizo el descanso como parte de mis metas, y me pregunto a diario cómo se vería hoy una decisión a favor de mi sistema nervioso, y la tomo aunque el mundo aplauda lo contrario. Convierto mis recaídas en información valiosa, y sin juzgarme extraigo aprendizajes, detecto gatillos, diseño apoyos, ajusto expectativas y sigo adelante con humildad. Me regalo momentos de belleza sencilla que me recuerdan que la vida no es una competencia de sufrimiento, una luz cálida, una planta nueva, una canción que me calma, un mensaje honesto a alguien que quiero. Acepto que no todo conflicto debe resolverse ahora, y que a veces la solución más cuidadosa es esperar a que haya calma para pensar, hablar o decidir con más lucidez. Doy por terminado el ciclo de probar mi amor a través de mi dolor, y en su lugar pruebo mi amor a través de mi respeto, de mi presencia, de mi coherencia, de mi capacidad de reparar sin lastimarme. Me entreno para notar cuando mi cuerpo aprieta la mandíbula, y lo uso como alarma amable para soltar, para nombrar mi límite, para pedir 5 minutos, para respirar como quien vuelve a casa. Sostengo con madurez que la alegría no me distrae, me centra, me recuerda para qué hago lo que hago, y por eso la cultivo como se cultiva un jardín que alimenta. Me declaro merecedora de soluciones claras, y me vuelvo hábil en simplificar procesos, en delegar sin culpas, en organizar sin rigidez, en enseñar con paciencia, en corregir con compasión. Transformo la urgencia constante en prioridad consciente, eligiendo pocas cosas bien hechas por encima de muchas cosas que me rompen, y celebro los frutos de ese enfoque. Atiendo mis finanzas como un acto de autocuidado, y suelto la creencia de que la prosperidad exige sufrimiento, entendiendo que exige orden, gratitud, límites sanos y decisiones alineadas con mi paz. Me relaciono con el tiempo con respeto, y dejo de tratar mi agenda como una prueba de resistencia, la trato como un tejido que protege mi salud y habilita mi mejor versión. Me felicito por cada vez que digo no a la comparación y sí a mi propio ritmo, porque ese gesto me devuelve a la vida real donde puedo escuchar lo que de verdad necesito. Integro con sencillez lo aprendido en terapia, en libros y en conversaciones sabias, y lo traduzco en hábitos tangibles que me hacen bien, como priorizar el sueño, mover el cuerpo con gusto, comer con presencia. Pedir claridad sin miedo. Rehúso ofrecer versiones heroicas de mí a costa de mi salud, y elijo ser confiable desde la autenticidad, mostrando mis límites y mis necesidades con respeto. Me reconcilio con la lentitud cuando es necesaria para sanar, y acepto que llegar bien es tan importante como llegar, por eso afino mis tiempos con realismo y bondad. Suelto la expectativa de perfección en mis relaciones, y me enfoco en el respeto, en la comunicación oportuna, en la reparación temprana y en el cuidado mutuo que previene dolores mayores. Me sorprende la abundancia de oportunidades que aparecen cuando dejo de gastar energía en demostrar que puedo sufrir, y esa sorpresa se convierte en gratitud que alimenta mi constancia. Bajo la voz interna que grita y subo la que susurra con amor, y en ese cambio de tono me vuelvo más eficaz, más centrada, más disponible para la vida que elijo.
Reconozco que no necesito dramatizar para que me tomen en serio, y mi seriedad se muestra en la coherencia de mis actos, en la claridad de mis límites y en la persistencia amable de mis rutinas. Me quito de encima la armadura que ya pesa, y la reemplazo por una presencia consciente que camina ligera, que escucha mejor, que decide con calma y que se sostiene sin violencia. Confirmo con alegría que la paz no es aburrida, es un terreno fértil donde florecen ideas, vínculos, proyectos y una salud que me habilita a servir mejor. Me responsabilizo de no convertir el cansancio en identidad, y cuando llega lo atiendo con descanso, no con culpa, con cuidado, no con reproches, con ajustes claros, no con discursos de dureza. Doy continuidad a mi decisión de vivir sin el mito del sufrimiento necesario, y cada día la anclo en la práctica, en los detalles, en la conversación honesta, en el respeto por mis ritmos, en el amor que me tengo cuando nadie me ve. Afirmo con claridad que mi bienestar no es un premio que deba ganarme a base de golpes, es un derecho que sostengo con acciones diarias de cuidado, de organización y de ternura conmigo. Me doy el permiso radical de sentir placer sin justificarlo, y cuando la mente intenta convertir mi alegría en sospecha, la traigo a la evidencia simple de mis hábitos que me sostienen con gentileza. Elijo caminos que honran mi biología, mi corazón y mi mente, y dejo de tratarme como un proyecto que necesita castigos para evolucionar, porque ahora sé que la evolución verdadera ocurre bajo la luz de la paciencia. Reconozco que puedo ser una persona comprometida y a la vez suave, enfocada y a la vez flexible, ambiciosa y a la vez cuidadosa, y que esa integración cancela la necesidad de sufrir para probar mi valía. Agradezco la lucidez que me permite identificar cuando un vínculo se alimenta del drama, y me aparto con respeto de esas dinámicas, sosteniendo mi paz como medida de respeto propio. Me escucho con lealtad cuando el cuerpo habla en susurros, y no espero a que grite para atenderlo, porque he aprendido que la prevención amorosa evita la repetición de historias de sobrecarga. Siento la dignidad que nace de ordenar mis prioridades sin culpa, y vigilo con cariño mis límites para que no vuelvan a diluirse en viejas ganas de agradar. Comprendo que la ternura hacia mí es una estrategia de alta eficacia, y me deleito en la claridad que aparece cuando dejo de maltratarme como si el rigor fuera la única vía de crecimiento. Me reconcilio con la idea de que la vida puede ser amable sin dejar de ser profunda, y sostengo esa visión en mis elecciones, en mis horarios, en mis palabras, en mis silencios. Atiendo mis emociones como información y no como condena, y cada vez que se asoman viejos mandatos de sacrificio, les digo con convicción que ya no gobiernan mis días. Me sostengo con hábitos que bajan el ruido de la exigencia, caminar con el sol, hidratarme a tiempo, planificar con realismo, pedir claridad, cerrar ciclos pendientes, agradecer lo sencillo. Declaro que no necesito épicas de dolor para que mis logros se sientan reales, y bendigo la belleza de lo que se construye sin estruendo, paso a paso, con una paz que no pide aplausos. Me felicito por practicar la honestidad sin castigarme, y por elegir conversaciones que reparan en lugar de batallas que alimentan la identidad del sufrimiento. Me posiciono con firmeza en un paradigma donde la colaboración reemplaza la competencia por quien aguanta más, y donde el respeto mutuo sustituye la prueba de resistencia por cariño visible. Me entusiasma ver cómo mi creatividad florece cuando descanso, y sostengo ese descubrimiento como brújula para proteger mis espacios de recuperación. Me recuerdo con cariño que todas las versiones de mí merecen ternura, también la que creyó que doler era imprescindible, y la abrazo con gratitud por haberme traído hasta aquí. Me entreno en elegir la simpleza sin culpa, y compruebo que lo simple no es mediocre, es soberano, es exacto, es capaz de abrir caminos sin arrasar mi energía. Me sostengo presente cuando asoma la tentación de dramatizar, y elijo narrar con neutralidad, con datos, con respeto, con una serenidad que evita incendios innecesarios.
Reafirmo que el descanso es parte del plan, no un premio después del castigo, y lo integro como estructura que me hace fiable para mí y para quienes amo. Me aparto del mito de que debo merecer cada sorbo de calma, y transformo la calma en un suelo cotidiano donde mis decisiones nacen más nítidas y mis vínculos se vuelven más cuidados. Me permito desear sin cruzar la frontera de la autoexigencia, y convierto el deseo en acción amable, visible y medible, sin teatro de dolor. Honro mi capacidad de reparar sin arrodillarme ante culpas antiguas. Y entiendo que la reparación más profunda es aquella que no exige mi autoabandono. Me vuelvo aliada de mi tiempo, y organizo mis días con márgenes que contemplan mi humanidad, porque sé que las agendas inhumanas sembraban el terreno del sufrimiento innecesario. Me digo con convicción que la coherencia se ve en mis hábitos, y por eso cuido lo pequeño que sostiene lo grande, como quien riega una planta a diario y no solo cuando se marchita. Reconozco que el cuerpo no entiende discursos de dureza, entiende cuidado, y por eso elijo demostrarle amor con creces, con sueño suficiente, con movimiento gustoso, con límites respetados. Acepto que el amor no duele por sistema, y cuando duele sin tregua, pongo límites, converso, me aparto si es necesario, y así me protejo del sacrificio inútil disfrazado de entrega. Aplaudo mis decisiones de reducir el ruido, y celebro que elegir menos me permite estar mejor, más presente, más lúcida, más disponible para lo que vale. Siento la fuerza limpia que surge cuando me elijo sin necesidad de permiso externo, y esa fuerza se convierte en estructura amable que me sostiene en los días desafiantes. Elijo fuentes que alimentan mi paz, libros que nutren, personas que cuidan, espacios que ordenan, hábitos que afinan, y suelto con gratitud aquello que ya no alinea con mi bienestar. Me abrazo cuando recaigo en el viejo impulso del sacrificio, y me devuelvo al centro con paciencia, recordando que el aprendizaje se consolida con práctica afectuosa. Sostengo que mi mejor aporte nace de mi equilibrio, y renuncio a los escenarios donde se espera que demuestre amor a costa de romperme por dentro. Me reconcilio con los ritmos lentos que me sanan, y me convierto en guardiana de ese tempo que permite que la vida tenga densidad sin violencia. Confirmo que puedo ser firme sin ser dura, clara sin ser fría, intensa sin ser cruel conmigo, y desde esa verdad construyo relaciones y proyectos que me honran. Reemplazo el relato del esfuerzo como sufrimiento por el relato del esfuerzo como acto de lealtad. Y compruebo la diferencia en mi cuerpo, que ahora produce desde la calma y no desde la alarma. Atiendo con coherencia mis señales internas, y cuando una tarea se apoya en mi autoexigencia tóxica, la reestructuro o la suelto, porque ninguna meta vale mi paz. Me hago cargo de mi influencia y la uso para amplificar cultura de cuidado, de descanso respetado, de límites claros, de celebraciones que no dependen del sacrificio. Insisto con suavidad en que mi hogar interno merece orden, y traduzco esa insistencia en acciones visibles: limpiar, ventilar, simplificar, preparar, agradecer. Me siento orgullosa de proteger mi energía como un tesoro no negociable, y de defender con elegancia mis espacios de recuperación. Reconozco que soltar la creencia de que sufrir es necesario me volvió más compasiva, porque ahora acompaño el dolor ajeno sin romantizarlo y sin pedirle que me devore. Conecto con la idea de que el disfrute es medicina, y me receto dosis diarias de aquello que me alegra sin remordimiento: música, naturaleza, conversación honesta, arte, silencio. Afirmo que mi autocuidado no es un capricho, es infraestructura vital, y cada día que lo sostengo se fortalece mi capacidad de amar sin lastimarme. Decido revisar el lenguaje con el que cuento mi historia, y elimino metáforas de guerra para sustituirlas por metáforas de cultivo, de cuidado y de crecimiento paciente. Me comprometo con presupuestos de energía realistas, y me aparto de la fantasía de que puedo con todo, porque he elegido la verdad como aliada y la claridad como método.
Me entreno en la ternura férrea, esa que no tranza con lo que me daña, pero se expresa con un tono que cuida, que invita, que construye. Sostengo que el autocastigo nunca fue maestro sabio, y lo reemplazo por la responsabilidad amorosa que aprende, repara, ajusta y avanza con respeto propio. Me reconozco merecedora de pausas sin justificación extensa, y las tomo cuando mi sistema lo pide, confiando en que la pausa a tiempo previene tormentas. Me alejo de los escenarios donde la prueba de amor es la resistencia al dolor, y elijo espacios donde la prueba de amor es el cuidado mutuo y la escucha sincera. Me regalo procesos que contemplan el error como parte, y no como fracaso que exige penitencia, y con esa mirada multiplico mi constancia. Aprecio la serenidad como signo de madurez, y la cultivo con prácticas simples que se vuelven sagradas por su efecto acumulado. Acepto que estar bien no me hace menos profunda, me hace más útil, más clara, más presente, y sostengo esta verdad con hechos cotidianos. Refuerzo mi discernimiento para distinguir el dolor inevitable del sufrimiento fabricado, y corto a tiempo con los guiones internos que intentan añadir drama innecesario. Me abro a recibir apoyo profesional cuando lo necesito, terapia, guía, acompañamiento, y agradezco la lucidez de pedir ayuda antes de que el dolor crezca. Renuncio a la exigencia de ser invulnerable, y adopto la vulnerabilidad responsable como fuerza que previene la autoagresión disfrazada de nobleza. Mantengo mi enfoque en lo que suma, y suelto las discusiones que solo buscan prolongar el desgaste, porque prefiero invertir mi energía en crear lo que deseo vivir. Me trato con la misma delicadeza con la que cuidaría un corazón amado, y entiendo que el mío merece el mejor trato de mis manos, de mis palabras y de mis silencios. Permito que la calma sea mi nuevo normal, y repito con actos que es seguro vivir sin la adrenalina del drama. Me reeduco en la alegría sin culpa, y elijo celebrarme por existir, no por cuanto aguanto, y esa elección organiza mi vida hacia el respeto. Acojo mis necesidades como legítimas, y les doy lugar práctico sin ensayar discursos de justificación: agua, alimento, descanso, compañía, silencio, alegría. Me concedo el derecho de no estar disponible para dinámicas que me quiebran, y protejo mi puerta con la claridad de mis no y la nobleza de mis sí. Agradezco las oportunidades que llegan cuando mi energía deja de invertirse en sostener historias de dolor, y convierto esa gratitud en disciplina amable. Me entreno en hacerme preguntas que abren: ¿qué sería más amoroso ahora? ¿Qué opción cuida mi paz? ¿Qué puedo simplificar sin perder lo esencial? Y dejo que las respuestas guíen mis pasos. Reafirmo el compromiso de no pagar con sufrimiento para pertenecer, y elijo comunidades que celebran mi bienestar como parte del bien común. Alineo mi ambición con mi salud, y renuncio a los atajos que me cuestan caro por dentro, porque ya aprendí que el precio del autoabandono siempre es demasiado alto. Me ofrezco descansos de tecnología para escuchar mejor mi interior, y constato la claridad que aparece cuando reduzco estímulos y aumento presencia. Creo recordatorios visibles que protegen mi ternura, alarmas para beber agua, mensajes en mi espejo con frases que me sostienen, listas sencillas que ordenan mis prioridades sin abrumarme. Doy la bienvenida a la suavidad también en los días agitados, y me sujeto a microprácticas que evitan el centrifugado del alma: 3 respiraciones lentas, un vaso de agua, una pausa al sol, un sí a un abrazo. Me doy crédito por la constancia silenciosa que no busca reconocimiento público, y valoro la profundidad de una vida cuidada por dentro. Reviso mis compromisos con honestidad, y cierro con respeto aquello que ya no sostiene mi paz, porque mantener lo que me rompe también es una forma de sufrimiento que he decidido soltar. Mantengo la conciencia de que mi alegría es un bien que se comparte, y al protegerla contribuyo a un entorno donde más personas se atreven a soltar la creencia de que hay que sufrir para merecer. Selecciono con criterio qué información consumo,
y priorizo contenidos que inspiran claridad, cooperación y cuidado, para no alimentar la narrativa del sacrificio glorificado. Me permito aprender nuevas habilidades sin humillarme por no saber, y ese permiso reduce el dolor innecesario asociado a la vergüenza y amplifica la curiosidad. Reemplazo la prisa que nace del miedo por un ritmo que nace de la confianza, y me maravillo de cómo la eficacia crece cuando dejo de correr contra mí. Me acompaño con firmeza cuando asoma la voz que pide sacrificio para validar mi amor, y respondo con mi nueva verdad: mi amor se valida con respeto, con presencia, con límites, con cuidado. Fortalezco mi sensibilidad para percibir el momento en que el esfuerzo deja de ser noble y pasa a violento, y elijo detenerme ahí mismo para proteger mi integridad. Me entreno en agradecer de manera específica lo que sostiene mi paz: el amigo que escucha, la siesta que reparó, el no que me salvó, la comida que nutrió, la música que calmó, la lista que ordenó. Establezco rituales de cierre que evitan que el día se prolongue en rumiación, y con ellos protejo mi sueño, que es un santuario que ya no se negocia. Me vuelvo experta en detectar dónde nace una expectativa, y si viene del miedo al rechazo, la desactivo con cariño, porque no volveré a entregar mi bienestar para ser elegida. Inhalo la certeza de que la ternura también construye héroes discretos, y exhalo la exigencia de demostrarlo todo con sufrimiento. Apilo pruebas de que la facilidad sensata es sostenible, y convierto esa colección en mi biblioteca interna para los días en que la vieja creencia intenta regresar. Me comprometo a hablar con claridad incluso cuando tiemblo, porque he visto que las conversaciones honestas ahorran dolores largos y sostienen mi paz. Vuelvo a mis prácticas cuando me extravío, y compruebo que la paciencia conmigo es el puente que me devuelve al centro. Decido con humildad que la grandeza que busco no requiere manchas de sangre, requiere coherencia, respeto, cuidado y una disciplina compatible con la vida. Resigno el orgullo de aguantar por el orgullo de cuidarme, y ese cambio de orgullo redefine mi identidad con una nobleza que no duele. Concedo a mi corazón la posibilidad de expandirse sin cruzar la frontera del desgaste, y preparo contenedores sanos para ese amor, límites, tiempos, acuerdos, descanso. Reconozco que la culpa por estar bien es un reflejo antiguo, y cuando aparece la miro de frente, la agradezco por su intención de proteger, y la invito a confiar en mis nuevas herramientas. Entiendo que retirarme a tiempo es un acto de amor propio, y lo practico sin buscar excusas, porque mi presencia vale cuando es entera, no cuando está hecha trizas. Valoro con madurez decir no a la última hora si mi cuerpo lo necesita, y prefiero enfrentar una molestia ajena a enfrentar mi propia fractura interna. Me celebro por convertir el cuidado en estilo de vida, y por soltar la estética del agotamiento como trofeo social. Sigo eligiendo una y otra vez la versión de mí que no negocia su paz, y en ese ejercicio diario consolido la certeza de que no necesito sufrir para crecer, para amar, para merecer, para vivir con sentido.